Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, balik lagi dengan channel kami Alia. Seperti biasa, saya akan memberikan informasi yang semoga bisa bermanfaat untuk Anda semua. Dan kali ini yang saya akan bagikan ke teman-teman resep obat batuk yang harus kalian coba. Caranya mudah, teman-teman cukup sediakan bahan sebagai berikut: jahe, serai, cengkeh, dan gula merah. Kemudian cara membuatnya: jahe kita memarkan terlebih dahulu, dan juga serai. Memarkan seperti ini ya teman-teman. Kemudian bahan-bahan ini kita rebus seperti ini hingga mendidih. Biarkan mendidih ya teman-teman. Agar jahe dan serainya wangi. Setelah itu lalu kita saring. Minum ramuan ini 2 kali sehari. Ramuan ini sangat bermanfaat untuk menyembuhkan batuk dan pilek, karena di dalam ramuan ini mengandung jahe yang sudah tidak diragukan lagi khasiatnya, karena jahe mengandung sifat antivirus, anti jamur, dan antitoksin, sehingga bisa meredakan flu dan batuk. Sedangkan cengkeh mempunyai beragam manfaat untuk kesehatan. Cengkeh mengandung kalsium, magnesium, dan vitamin E. Kandungan tersebut sudah tentu sangat bermanfaat untuk kesehatan. Kemudian serai. Serai ini sangat mempunyai berbagai manfaat, karena serai mengandung antioksidan, flavonoid, dan senyawa lainnya yang sangat bermanfaat untuk kesehatan dan pengobatan berbagai macam penyakit. Nah, teman-teman, semoga ramuan ini bermanfaat untuk teman-teman, semoga semua, dan jangan lupa subscribe, like, dan share-nya ya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.